Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini, pada petang ini. Mudah-mudahan dengan pertambahan ilmu pengetahuan, kita akan jadi muslimat yang sempurna. Sempurna dalam pengertian sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Topik kita pada petang ini sangat mustahak, sangat penting. Lebih-lebih lagi di dalam masa pandemik ini, dalam PKP ini, barang siapa yang tidak memahami topik petang ini, dia akan jadi muslimat yang ekstrim. Tajuk pembahasan kita pada petang ini, Islam adalah agama yang mudah. Kita pernah bahas Islam adalah agama yang hak. Betul? Sebagaimana topik pada wasiat yang pertama, pada Jumaat yang lalu, topik pada hari ini pula, Islam agama yang mudah. Sungguh banyak kita lihat pada akhir-akhir ini, umat Islam jadi serba salah. Dilarang ke masjid, bila salat berjamaah tidak boleh rapat-rapat, tidak boleh Jumatan. Terdapat di kalangan umat Islam yang jadi panik. Malah menyuruh pula agar yang tidak salat Jumaat 3 kali agar bertobat. Semua itu karena tidak memahami hadis ini. Kalau faham hadis ini, kita akan jadi orang yang senantiasa tenang, dan kita senantiasa merasa Islam itu mudah.
Kita tidak bermaksud ingin mempermudah-mudahkan Islam. Dua yang berbeza ya. Islam agama yang mudah dengan orang yang memudah-mudahkan Islam. Dua yang berbeza. Okey, kita langsung kepada topik. Topik ini dibahas oleh para ulama berdasarkan hadis sahih muttafaqun alaih. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kalau anda orang yang ada ilmu, dalam pandemik ini awak tidak akan jadi orang yang suka menggelabah, panik, tak menentu. Orang yang menggelabah, panik, di antara penyebabnya karena kurang ilmu, dangkal ilmu, cetek ilmu. Dan orang yang cetek ilmu inilah mangsa utama iblis atau syaitan. Mereka tidak tahu adanya hadis ini. Apa kata Nabi? Apa sabda Nabi? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabah fasaddidu wa qaribu wa abshiru wasta'inu bil ghudwah war rauhah wa syai'in minad daljah muttafaqun alaih wa fi lafzin maaf ada sedikit kekeliruan dalam baris, tertera lafaz wa fi lafaz, sebenarnya yang betul wa fi lafzin, fa dimatikan, zat baris bawah 2, tanwin baris bawah, lafzin, wa fi lafzin. Wal qasdu al qasdu tablughu. Kita terjemahkan dulu. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ad-dina yusrun, sesungguhnya agama adalah mudah. Maksudnya agama Islam yang baginda bawa. Sesungguhnya agama Islam itu mudah. Dan tidaklah sekali-kali seseorang itu memperberat-beratkan agama, melainkan ia atau agama itu akan mengalahkannya. Oleh sebab itu, tepatilah oleh kamu, hampirilah dan bergembiralah dengan berita itu, dan memohon pertolonganlah kamu dengan waktu pagi dan petang, dan sedikit daripada waktu malam. Muttafaqun alaih. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Itu maknanya. Dan dalam hadis yang lain atau di dalam lafaz yang lain, wa fi lafzin, baginda bersabda, hendaklah kamu bersikap sederhana. Hendaklah kamu bersikap sederhana, niscaya kamu akan sampai kepada matlamat atau destinasi.
Ustaz yakin masih banyak lagi dari kalangan kita tak faham dengan terjemahan itu. Itu yang namanya terjemah harfiah, literal translation, direct translation. Memang kurang faham. Sebab untuk mengamalkan Quran dan Sunnah, kita perlu kepada terjemah yang satu lagi. Terjemah maknawiyah. Yang untuk Al-Quran dipanggil tafsir, dan untuk hadis dipanggil syarah. Melalui tafsir, baru kita faham makna ayat. Melalui syarah al-hadis, baru kita faham apa yang Nabi sabdakan. Nah, sekarang kita berpindah kepada terjemah maknawiyah atau syarah al-hadis. Apa maksudnya Islam itu agama yang mudah? Kita boleh buat suka hati ke? Asalkan mudah. Sekali salat, sekali tidak. Sekali tutup aurat, sekali tidak. Sekali rasuah, sekali tidak. Sekali puasa, sekali tidak. Bukan. Bukan itu maksudnya. Mudah yang dimaksudkan adalah mudah menurut ukuran Allah dan ukuran Rasul. Dan untuk itu perlu kepada ilmu. Ilmu apa Pak Ustaz? Ilmu Quran dan Sunnah. Itu sebabnya kitab seumpama ini Ustaz rasa sangat perlu ditulis, dimiliki, dipelajari ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ini baru jilid 1. Ustaz sudah tulis jilid 2, jilid 3, jilid 4, jilid 5. Malah sekarang tengah menyelesaikan jilid 6. Okey, apa dia syarah Al-Hadis, Ustaz? Siapa yang memberat-beratkan diri dalam beragama, niscaya agama akan mengalahkannya. Nah, apa pula maksudnya, Pak Ustaz? Takkan kita hendak berkelahi dengan agama, lalu agama pula mengalahkan kita. Itu maksudnya tak faham. Sebab tak baca syarah Al-Hadis. Okey. Alangkah agungnya hadis di atas. Begitu komen ulama hadis. Alangkah hebatnya hadis ini. Itu maksudnya agung, hebat. Di dalamnya tercakup kebaikan yang banyak dan pesanan atau wasiat yang sangat berguna dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat ya, bila disebut wasiat, yang mesti mengandung pesan penting. Sebabnya jangan lupa, itu sebabnya jangan lupa jam 6 esok kita akan teruskan dengan wasiat yang kedua. Murnikan tauhidmu. Sejak pada mulanya lagi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan agama Islam dengan prinsip dan kaedah ini, yaitu Islam adalah agama yang mudah. Awal-awal hadis lagi dan bidah sebut, innad dina yusrun. Sesungguhnya agama itu mudah. Nah, sekarang maksudnya,
Kalau disebut maksud, maknanya dah mula syarah. Maksudnya, Islam adalah agama yang mudah. Sama ada dalam akidahnya, amal ibadatnya, akhlaknya, melaksanakan suruhannya, menjauhi larangannya, semuanya mudah. Kalau ada yang mengatakan Islam itu susah, maknanya orang tersebut pemikirannya sudah dikontrol oleh syaitan. Apalah Islam ini? Semuanya tak boleh, tak boleh, tak boleh. Haram, haram, haram. Yang cakap itu syaitan. Kalau kita mau bercakap sebagaimana yang Allah suruh dan Rasul suruh, agama mudah. Nabi menggunakan alat takkid lagi. Huruf takkid lagi. Inna. Inna maknanya sesungguhnya. Nabi tidak beri konfirmasi, kepastian. Bukan ad-dinu yusrun, gak agama itu mudah. Bukan. Sesungguhnya agama itu mudah. Sebagaimana Allah gunakan istilah innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia semuanya dalam kerugian. Kecuali mereka yang beriman, yang beramal saleh, berdakwah dan sabar. Kita ulas sedikit. Akidahnya dibina di atas asas yang 6. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada Rasul, iman pada kitab, iman kepada hari kiamat, dan iman pada takdir. 6 saja. Inilah akidah yang benar yang dapat memberikan ketenangan kepada jiwa seseorang. Terutama iman pada Allah. Tidak menggelabah sangat dengan pandemik COVID-19 ini. Apa pasal? Demam itu makhluk. Kita tidak akan boleh ditimpa oleh demam kalau Allah tidak berkehendak. Sebab demam itu makhluk. COVID-19 itu makhluk. Penguasa itu makhluk. Syaitan itu makhluk. Iblis itu makhluk. Orang yang beriman pada Allah, lalu dia akan buat apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Dia yakin Allah pasti akan tolong dia. Allah pasti akan protect dia. Dan bila Allah dah protect, tak ada siapa yang boleh ganggu. Tak ada apa yang boleh membinasakan kita. Yes. Itu bila iman yang bercakap. Yang panik tak menentu. Telah dibuat kajian bahawa vaksin sangat menolong kita untuk terhindar daripada dijangkiti virus. Dah macam-macam pula disebut. Konspirasi lah Yahudi ini dah, Nasrani dah ini. Tentang konspirasi Yahudi Nasrani ini, Allah dah sebut dah pada ayat 120 Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sekali-kali tidak akan mungkin Yahudi dan Nasrani suka, reda pada kamu sehingga kamu ikut agama mereka. Allah dah sebut dah
Akhirnya karena dihubung kaitkan vaksin dengan Yahudi dan Nasrani, mesti ini ada usaha jahat dari mereka kepada kita, nak bunuh kita. Akhirnya tolak vaksin. Sedangkan pakar-pakar, hatta pakar Islam, hatta Imam Masjidil Haram, Syekh Sudais ambil, mereka pasti akan tanya pada pakar-pakar agama, pakar vaksin dalam Islam. Tak ada masalah. Dia memang boleh menolong. Kita pula, mereka yang tak menentu. Karena iman. Iman tak mantap. Kita tahu, semua orang kafir boleh bersatu untuk memusuhi umat Islam, sampai membunuh umat Islam. Coba lihat apa yang terjadi di Palestin. Israel dah buat begitu zalim. Negara-negara luar menyokong. Tapi bagusnya kejadian sekarang ini dah mula terserlah. Hatta orang kafir tak setuju dengan perbuatan Yahudi. Jangankan orang kafir, hatta Yahudi sendiri dari kalangan ulama mereka membantah sikap Perdana Menteri mereka. Mula terserlah. Okey, kita sedang membahas bab ini. Itu sebabnya Ustaz harapkan sangat para jemaah sekalian fokus pelajaran hari ini. Paling kurang akan mengurangi rasa panik kita, menggelabah menghadapi pandemik ini. Sehingga mereka yang jahil tersebut sampai berani menggunakan pandemik ke atau plandemik, rancangan orang kafir. Allah, a'udzubillah minasyaitonirrajim. Kalau dikatakan jahil, marah. Di mana letaknya firman Allah, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang yang tahu bila kamu tidak tahu. Masalah vaksin, tanya kepada pakar vaksin. Ulama, tolong jangan beri komen, sebab itu bukan bidang awak. Itu sebabnya salah seorang doktor di Malaysia, kalau tak salah, Datuk Dr. Musa Nordin mencabar, tolong bawa dalil hujah kalau yang ini tak benar. Tak berani pula jawab. Barang siapa yang dapat menghayati asas-asas iman tersebut, niscaya ia akan dapat mencapai kedudukan yang tinggi, akhlak yang mulia, amal yang sempurna. Dengan keyakinan yang mantap terhadap asas-asas ini, iaitu rukun iman yang 6, barulah akan sempurna agama, barulah akan sempurna dunia dan akhirat seseorang. Agama, dunia, akhirat akan sempurna bila memiliki asas-asas iman yang 6 tadi. Dan sebaliknya, jika luput asas-asas ini, akan luputlah segala-galanya. Ini yang Ustaz katakan tadi, akan panik tak menentu. Setiap mukallaf, akal yang lagi baligh, orang yang berakal lagi baligh disebut dengan mukallaf, merasakan mampu memiliki dan melaksanakannya. Sedikit pun tidak merasa berat perintah-perintah agama atau menjauhi larangan-larangan agama. Mengapa? Salah satu daripada nama Allah Al-Adil. Al-Adil maknanya Allah Maha Adil. Makna Maha Adil,
Allah pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Allah tahu segala-galanya tentang insan. Lalu Allah suruh salat 5 kali. Maknanya Allah dah tahu manusia mesti mampu. Malah dipesankannya kepada Rasulnya. Bila mereka tak mampu berdiri, boleh duduk. Tak mampu duduk, boleh berbaring. Ini semuanya diabaikan. Larangan jangan berzina, jangan berjudi, jangan minum arak. Semuanya itu mampu dijauhi oleh manusia. Oleh sebab itu, andai katakan, apalah Islam ni, semuanya tak boleh, maknanya orang tersebut sudah di dalam kongkongan dan kontrol syaitan. Akidahnya mudah difahami dan sangat sesuai dengan akal yang sehat dan fitrah yang sejahtera. Begitu juga tentang amal-amal yang diwajibkan. Dalam ibadat salat umpamanya ia diwajibkan hanya 5 kali dalam sehari semalam pada waktu yang munasabah dan akan menjadi lebih sempurna jika dilakukan secara berjamaah. Ibadat zakat ia tidak diwajibkan ke atas orang fakir dan miskin yang tidak memiliki nisab zakat. Ia hanya diwajibkan ke atas orang-orang kaya demi mencapai kesempurnaan tahap keislamannya. Selain itu juga untuk membersihkan akhlaknya dari sifat bakhil dan membersihkan hartanya daripada milik orang lain, yaitu zakat. Allahu Akbar. Itu dia Islam. Puasa hanya diwajibkan sebulan dalam setahun. Haji hanya diwajibkan ke atas orang yang mempunyai kemampuan. Itu pun hanya wajib sekali seumur hidup. Demikian juga terhadap syariat-syariat yang lain. Barangkali jemaah masih ingat ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kewajiban haji itu sekali saja ke seumur hidup? Bukan tiap tahun ke?" Karena sangat bencinya Nabi mendengar pertanyaan semacam itu, Nabi tak jawab. Tanya lagi, Nabi tak jawab. Tanya lagi, kali ketiga, Nabi tak jawab. Atau Nabi jawab pertanyaan kali yang ketiga. Apa kata Nabi? Kalau aku katakan na'am, iya, tiap tahun, kamu pasti tidak akan mampu. Ini yang kadang-kadang dari kalangan umat Islam tanya yang bukan-bukan saja untuk memberatkan. Kalau dalam perkara yang dia tak tahu, tak apa, ingin mendapat pencerahan. Tapi tanya. Kita dah belajar tafsir. Akibat banyak bertanya, akhirnya orang Yahudi susah mencari lembu yang disyaratkan. Al-Baqarah. Tanya warnanya ke, muda ke, hanya pernah dibawa berbajak ke. Jangan jadi Yahudi. Cukuplah apa yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan banyak tanya. Mereka akhirnya menjadi berat mencari lembu betina sebagaimana yang diserahkan atau yang ditetapkan oleh Allah. Mereka menghadapi kesusahan karena mereka sendiri, karena terlalu banyak tanya. Sifat tidak elok itu hendaknya jangan ada. Ustaz sebut ini bukan bermakna Ustaz keberatan menjawab pertanyaan. Banyak pertanyaan-pertanyaan yang bagus-bagus belaka. Tapi jangan sampai bertanya perkara-perkara yang tak perlu ditanya.
Kalau sekedar ingin mendapat pencerahan, tak mengapa. Seperti pertanyaan seorang wanita yang baru-baru ini meninggal suaminya dalam iddah, lalu bertanya, bolehkah saya keluar dari rumah Pak Ustaz? Atau sama sekali tak boleh? Ustaz jawab, insya Allah malam nanti Ustaz akan jawab. Itu maknanya minta pencerahan. Sebab ada yang kata begini, ada yang kata begini. Tak jadi masalah. Sama ada dalam menunaikan hak Allah atau hak dengan sesama insan. Kesemuanya dibina atas dasar kemudahan. Semuanya dibina di atas kemudahan. Ini tentang vaksin ni. Ada pula yang mengatakan, oh dia ada unsur babi di dalamnya. Subhanallah. Subhanallah. Tak pernah baca ke ayat Quran yang mengatakan bahawa bila kamu dalam keadaan darurat, makan babi pun boleh. Diharamkan ke atas kamu darah bangkai dan daging babi. Tetapi apabila kamu dalam keadaan darurat, makanlah babi. Dengan dua syarat. Pertama, tak mau. Yang kedua, tidak berlebih-lebihan. Tidak melihat Islam itu sebagai suatu agama yang mudah. Darurat ya. Dan darurat ada 5 macam. Dia menyangkut nyawa. Bila tak dimakan, boleh bawa mati. Dia menyangkut akal, dia menyangkut keturunan, dia menyangkut harta. Itu panjang pembahasannya. Luaskanlah sedikit ilmu pengetahuan. Jangan Islam hanya sekedar warisan saja. Quran tak faham, hadis tak faham. Akhirnya menyusahkan diri. Allah Subhanahu wa taala membuat satu ketetapan. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul asr. Allah menghendaki kemudahan bagimu dan Allah tidak menghendaki kesukaran bagimu. Ini belum lagi kita bawa ayat 16 dari surat At-Taghabun, ittaqullah mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Ini belum lagi kita bawa ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang termampu. Ini akibat Quran dibaca dengan tajwid yang bagus, malah meningkat kepada tarannum, dilagu-lagukan, fahamnya tidak. Kalau faham pun terjemah harfiah, tafsirnya terjemah maknawiyah tak faham. Oh, itu menjadi mangsa utama bagi iblis dan syaitan. Minta maaf kalau Ustaz banyak meletih dalam hal ini. Sekedar motivasi saja. Ustaz cukup hormat para follower yang menggemari kuliah seperti ini, balik pada Quran dan Sunnah, yang menyenangi membaca soal jawab yang Ustaz telah tulis kerana ia berpaksi kepada Quran dan Sunnah. Dah, alhamdulillah. Sudah bagus dah. Letiran tadi khas kepada orang-orang yang malas mendalami Quran dan Sunnah. Begitu juga jika seseorang mengalami keuzuran seperti sakit atau bepergian musafir atau sebab-sebab yang lain, maka orang tersebut akan mendapat keringanan. Orang tersebut akan dapat keringanan dan dibebaskan dari beberapa kewajiban. Seperti orang musafir tak payah salat Jumaat. Seperti orang sakit tak payah salat Jumaat. Bila ada arahan dari pemerintah, batasi
bilangan jamaah Jumaat 50 orang saja atau masjid kecil 20 orang sahaja. Mereka itu ulil amri, bukan buat suka-suka hati. Ikuti sajalah. Ada pula yang suruh mesti minta tobat. Tobat itu mesti salat tobat, mesti tobat. Tobat itu terhadap dosa besar. Sedangkan keuzuran, tak kiralah apa pun jenis keuzuran, termasuk larangan dari ulil amri pemerintah. Jangan salat Jumaat kecuali dalam jumlah sekian. Jarak-jarakkan saf. Semuanya itu kelonggaran-kelonggaran. Karena bahayanya sangat-sangat dahsyat. Di mana perlunya taubat? Sesuatu yang tak dosa. Alhamdulillah, Ustaz tak perlulah jawab sebab sudah banyak sekali. Tak kurang daripada 10 orang dari ustaz-ustaz terkenal yang telah menjawab kekeliruan tersebut. Hal ini sebagaimana kita maklumi dalam kitab-kitab fiqh. Oleh sebab itu, jika manusia melihat jenis-jenis amalan yang mereka lakukan setiap hari, apakah amalan sunat atau amalan wajib, seperti salat, puasa, sedekah dan lain-lain, lalu mereka ingin mengikuti dan menteladani amalan manusia yang paling sempurna di sisi Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ia tidak heran akan mengalami apa-apa tidak akan mengalami apa-apa kesukaran untuk berbuat demikian. Bila Nabi Muhammad yang dijadikan sebagai role model dalam beragama. Yang membuat kita susah ni kadang-kadang terlalu ta'assub dan fanatik dengan tuan guru. Tak boleh begini, tak boleh begini. Contohnya saja, senang. Salat di atas kursi. Ustaz pernah dengar tak kurang dari 5 versi. Sandar sedikit, batal. Letak tangan begini, batal. Menunduk begini, batal. Apa ini semua? Itu sebabnya Ustaz suka berpesan, ikut sebagaimana salat duduk yang diajar oleh Sahibus Samaha, mantan mufti wilayah persekutuan yang sekarang menjadi menteri agama kita. Simple saja. Itu dia yang lebih tepat. Walaupun sama-sama sakit lutut, tapi cara mereka salat duduk pun tak sama. Bagi yang mampu untuk sujud, pergilah sujud. Bagi yang tidak mampu kerana sakit kaki, tak dapat lipat, sujud sajalah dalam keadaan di atas kursi. Semuanya boleh belaka. Ingat ya, Islam itu mudah. Tapi bukan bermaksud kita boleh memudah-mudahkan agama. Kan? Malahan sikap tersebut tidak dapat menghalangnya daripada mencapai kebaikan dunianya. Bahkan justru dengan demikian akan lebih memungkinkan dia melaksanakan seluruh kewajiban dengan lebih sempurna. Sama ada hak Allah, hak dirinya, hak keluarga, hak semua pihak yang mesti dilaksanakannya dengan mudah dan saksama. Coba dengar apa kata Nabi. Siapa yang puasa Ramadan, kemudian diikutinya dengan 6 hari, seolah-olah dia puasa selama 1 tahun. Ustaz sudah ulas dah bab ini. Bagus juga Ustaz masih ingat karena kita masih dalam Syawal.
Kalau Idul Fitri maknanya kembali kepada fitrah, kembali kepada asal agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak kembali kepada agama yang telah ditokok tambah. No, no. Idul Fitri kembali kepada fitrah semula jadi, sebagaimana agama Islam ni dibawa oleh Nabi Muhammad yang dilaksanakan oleh para sahabat. Yes, itu dia agama yang betul. Makna kedua Idul Fitri, kembali kepada fitrah, kembali kepada suci. Sebab Nabi bersabda, siapa yang berpuasa Ramadan dengan betul, begitu berakhir Ramadan, 1 Syawal, dia bagaikan bayi yang baru dilahirkan oleh ibu. Maknanya tanpa dosa. Nah, sempurna itu Ustaz barangkali tidak pernah sebut. Cuma Ustaz ada tulis di dalam jawapan. Apa pula makna Syawal, Pak Ustaz? Syawal dalam bahasa Arab membawa makna irtafa', upgrade, peningkatan. Itu makna Syawal. Tapi jangan salah faham ya. Syawal dengan makna irtafa', upgrade, peningkatan, bukan bermakna di dalam bulan Syawal kita mesti berpuasa lebih daripada 30 hari. Bukan. Kita mesti membaca Quran. Kalau ada yang boleh baca 1 kali khatam, kita mesti khatam 2 kali baru membawa makna peningkatan. Kalau kita buat tarawih 11 atau 23, kita mesti buat lebih daripada bilangan rakaat itu. Bukan. Bukan itu maksudnya. Peningkatan di sini dengan makna konsisten. Quality bukan quantity. Continuity. Itu sebabnya kata Nabi, siapa puasa Ramadan diikuti dengan 6 hari, 6 saja, seolah-olah dia berpuasa selama 1 tahun. Dalam bulan Syawal kita tetap membaca Al-Quran. Walaupun tidak sebanyak Quran yang kita baca dalam Ramadan. No problem. Dalam bulan Syawal, begitu juga bulan-bulan berikutnya, kita tetap akan buat qiyamul lail, tahajud dan witir. Walaupun tidak sebanyak 23 rakaat. Walaupun tidak sebanyak 11 rakaat. Itu maksud Syawal. Adapun orang-orang yang dalam bulan Ramadan bukan main baik lagi. Segala video-video, CD-CD yang tak elok itu disimpan sebelum Ramadan. Selesai saja Ramadan, buka balik, nonton filem-filem yang bukan-bukan. Dalam Ramadan, Al-Quran dibuka untuk dibaca setiap hari. Dibaca. Berakhir saja Ramadan, ditutup balik, masuk dalam almari. Bye-bye. Jumpa next year. Tahun depan jumpa lagi ya. Orang tersebut telah salah memahami makna Syawal. Adapun orang-orang yang mempersulit-sulitkan dirinya dan bersikap tidak merasa cukup dengan apa yang telah dilakukan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan tidak merasa cukup dengan apa yang telah diajar oleh baginda pada umatnya, bahkan mereka berlebih-lebihan dan melampau-lampau batas dalam beribadat. Jika ini terjadi, jika sikap macam itu terjadi, niscaya agamanya akan mengalahkannya. Yes, itu maksudnya. Agamanya akan mengalahkannya dan akhirnya mereka akan lemah, tidak berupaya melakukannya dan seterusnya akan meninggalkan ibadat tersebut karena tak mampu. Akhirnya tinggalkan. Susah. Atas sebab inilah baginda mengingatkan
walan yushaddad dina ahadun illa ghalabah. Ini sambungan hadis. Dan tidaklah sekali-kali seseorang itu memberat-beratkan agama, melainkan agama itu akan mengalahkannya. Dengan makna tadi. Padahal yang dituntut dalam Islam bukan kuantiti, tetapi quality. Bukan sekali-sekala, tetapi berterus-terusan walaupun dalam bilangan yang sedikit. Coba dengar apa sabda Nabi. Innallaha ahabba mra'an idza amila amalan adwamuhu wa inqal. Dalam hadis yang lain, inna ahabbal a'mali 'indallahi adwamuhu wa inqal. Sesungguhnya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amalan yang berkekalan walaupun dilakukan sedikit-sedikit. Yes. Bukan hari ini buat sampai 50 rakaat tahajud, 11 rakaat witir, kemudian rehat 5 bulan baru buat lagi karena sakit. Bukan itu. Itu sebabnya ketika Abu Hurairah minta pada Nabi wasiat, pesan penting. Ausini ya Rasulullah, tolong tinggalkan kepadaku pesan penting, wasiat. Apa yang patut aku lakukan? Kata Nabi, jangan lupa untuk puasa sunat walau 3 hari dalam sebulan. 3 hari. Lakukan salat duha walau 2 rakaat, tapi setiap pagi. Lakukan salat witir setiap malam walaupun 1 rakaat. Coba lihat, puasa 3, duha 2, witir 1 rakaat. Betul tak? Semuanya adalah bilangan minima, bukan optima, bukan maksima. Padahal duha boleh sampai 8 rakaat, 12 rakaat. Padahal witir boleh sampai 11 rakaat. Tapi Nabi sebut yang kecil. Yang penting, continue. Istiqamah, konsisten. Maksudnya, barang siapa yang menjalankan agama ini dengan berlebih-lebihan dan suka menyusahkan diri dalam perkara yang sebenarnya tidak susah dan tidak suka kepada cara yang sederhana, maka agamanya akan mengalahkan keupayaannya dan akhirnya akan kepenatan dan kelelahan. Dan atas sebab itu pula lah baginda Rasul menyuruh agar kita bersikap al-qasdu, al-qasdu. Itu sebabnya pada penghujung ayat atau hadis disebut al-qasdu, al-qasdu. Bersederhanalah, sederhanalah, niscaya kamu akan sampai ke destinasi. Kehidupan kita di dunia ini tidak ubahnya bagaikan musafir. Ini Ustaz jelaskan saja secara lisan, mengingat masa hanya tinggal 13 minit. Kehidupan kita ini tak ubahnya seperti musafir. Itu sebabnya Ustaz galakkan, sebelum kita masuk kelas, kita baca dulu. Ustaz saja yang menulis, Ustaz baca dulu. Supaya Ustaz boleh jelaskan dengan lebih sempurna. Ustaz baca. Hidup kita di dunia ini bagaikan musafir. Yang ingin menuju ke suatu destinasi. Kita naik kuda umpamanya. Kita terus pacu kuda. Tak kita kira keletihan. Tak kita kira keletihan tonggangan kuda ke atau keledai ke atau unta. Terus pacu.
ada kemungkinan tak kita akan tersadai. Tetapi andai kata bila kita rasa penat, kita berhenti. Makan, rehat, tonggangan kita, kuda atau unta diberi makan, diberi minum. Kemudian kita jalan lagi pada kelajuan yang memadai. Bila penat, singgah lagi. Istilah moden hari ini R&R. Oleh sebab itu, apabila dah penat, rehat. Jalan lagi. Penat, rehat. Jalan lagi. Kita akan sampai ke destinasi dengan selamat. Tetapi andai kata kita nak kejarnya cepat, banyak, akhirnya keletihan. Akhirnya tersadai. Tak akan sampai ke destinasi. Yes, itu maksudnya. Barangkali itulah sebabnya mengapa pada bahagian hadis selanjutnya, kata Nabi, supaya kita tasdid, fasaddidu, dan muraqabah wa qarribu. Apa makna tasdid? Buat bertepatan sebagaimana yang ditetapkan oleh baginda. Itu makna tasdid. Tasdid maknanya saddidu. Lakukanlah exactly macam yang diajar oleh Nabi. Andai kata tak mampu, waqaribu, hampirilah sebagaimana cara amalan Nabi. Qaribu, muraqabah, maknanya dekati, dari kata qarib. Saddidu wa qaribu, saddidu wa qaribu, wa abshiru, dan bergembiralah dengan ketetapan yang telah dibuat oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk mempermudah umat. Ini Ustaz dah jelaskan apa makna tepatilah, saddidu, apa makna hampirilah, qaribu. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ustaz dah baca tadi ayat ini, iaitu ayat 16 dari surat At-Taghabun. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah semampu yang kamu boleh. Ustaz ulang sekali lagi. Di sini ada penjelasannya. Saddidu, tepatilah. Maknanya buat secara tepat macam yang diajar oleh Nabi. Exactly. Bukankah Nabi pernah bersabda, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Rukuk, Nabi dah jelaskan. Hendaklah lurus belakang kita ini, sehingga kalau diletakkan cerek pun tak akan tumpah. Sujud di atas 7 anggota, 2 tangan, 2 lutut, 2 ujung kaki dan dahi bersama hidung. Itu maknanya buat exactly macam yang diajar oleh Nabi. Itu makna fasaddidu. Bertuturlah, beramallah dengan amalan yang tepat sebagaimana yang telah dilakukan atau disuruh oleh Nabi. Itu saddidu. Waqaribu, hampirilah. Maksudnya, jika tidak dapat atau tidak mampu melakukan secara tepat sebagaimana yang dilakukan atau diarahkan oleh baginda, paling kurang lakukanlah amal itu hampir-hampir mendekati kaifiat atau cara Rasulullah. Jadi barang siapa yang tidak mampu melakukan sesuatu amalan dengan tepat, al-isabah, maka memadailah dengan muqarabah. Muqarabah. Muqarabah maknanya mendekati, menghampiri. Dan barang siapa tidak mampu melakukan keseluruhannya, maka hendaklah ia melakukan apa yang ia termampu. Coba tengok. Wirid Rasulullah setelah salat fardu. Ada 33, 33, 33, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar.
Ada 25. Subhanallah 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, la ilaha illallah 25. Ada pula anjuran Nabi buat 10 saja. Ada pula anjuran Nabi buat 11 saja. Subhanallah 11, alhamdulillah 11, Allahu akbar 11. Apa makna ini? Maknanya Nabi suruh kita buatlah sesuai dengan kemampuan kita. Itu sebabnya mengapa pada bahagian yang terakhir Nabi mengakhiri ucapannya dengan wasiat atau pesanan ringan tapi cantik. Apa dia? Tidak memberatkan jiwa kita. Tetapi wasiat ini sangat berguna dan bermanfaat. Apa kata Nabi? Wasta'inu bil ghudwah warauha wa syai'in minad daljah atau minad dulajah. Ada dua bacaannya. Apa kata Nabi? Dan memohonlah pertolongan dan memohon pertolonganlah kamu dengan waktu pagi dan petang dan sedikit daripada waktu malam. Minta tolong apa Pak Ustaz? Di sini perlunya syarahan. Maksudnya, karena manusia biasanya sibuk dengan urusan dunia mereka pada waktu siang untuk mencari rezeki. Dari jam 8 hingga jam 5 sibuk. Maksudnya manfaatkanlah waktu pagi. Bangkit jam 5, 5:30. Baca Quran, tahajud witir, subuh pada waktunya. Baca Quran, baru sarapan. Dah sarapan pergi kerja. Petangnya jam 5 balik. Minta tolonglah pada waktu petang. Salat maghrib pada waktunya. Baca Quran, doa in between maghrib to isya. Dan sedikit daripada waktu malam. Jam 3 ke bangkit untuk baca Quran, untuk tahajud witir, doa. Sebab masa itu doa sangat mustajab, makbul. Itu maksudnya. Ustaz ulang. Karena manusia biasanya sibuk dengan urusan dunia mereka pada waktu siang untuk mencari rezeki, maka tumpukanlah waktu untuk beribadat kepada Allah pada waktu pagi, pada waktu petang, dan sedikit pada waktu malam. Yes, itu maksudnya. Itu sebabnya dalam buku yang Ustaz tulis, ada yang Ustaz namakan wirid pagi dan petang. Wirid pagi dan wirid petang. Mengapa ada pagi, ada petang? Karena masa itu masa yang lapang biasanya, tidak dalam kesibukan. Ketiga-tiga waktu tersebut sangat sesuai untuk bermunajat kepada Allah karena biasanya manusia pada waktu itu tidak di dalam kesibukan duniawi. Wallahu a'lam. Sekali lagi Ustaz ingin tegaskan, hadis ini bukan Ustaz cakap. Kata para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, termasuk hadis yang agung, hadis yang hebat, sebab panduan-panduan di dalamnya menegaskan bahawa agama Islam itu mudah. Siapa yang memberat-berat keislamannya tidak sebagaimana yang dikehendaki Allah dan Rasul, niscaya agama akan mengalahkannya. Oleh sebab itu, saddidu, ikut exactly macam yang diajar oleh Nabi. Atau paling kurang hampiri dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minta tolonglah pada waktu pagi dan petang dan sedikit daripada waktu malam. Sederhanalah. Niscaya kamu akan sampai ke destinasi. Dan destinasi utama yang kita harapkan agar sampai
adalah keredaan Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, tambah terus ilmu agama kita sehingga kita terasa bahwa Islam itu agama yang mudah, bukan agama yang susah. Siapa yang melihat Islam itu agama yang susah, maknanya mindanya sudah dikontrol oleh syaitan karena kecetekan ilmu. Itu sebabnya kata Nabi, fitnah yang paling besar ada dua. Fitnah syahwat, penyebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu, dan cara merawatnya adalah sabar. Sabar maknanya dapat menahan. Nafsu ingin kaya raya, ada peluang untuk rasuah, ditahan, tak jadi rasuah. Nafsu ingin memuaskan nafsu seks bukan dengan isteri yang halal, ditahan, akhirnya terhindar dari berzina. Ada satu lagi fitnah, fitnah syubhat, fitnah samar-samar, fitnah tidak pasti. Penyebabnya adalah karena kecetekan ilmu agama. Karena tak tahu, semuanya pakai agak-agak. Nah, cara untuk merawatnya, mengobati fitnah syubhat adalah yakin. Dan yakin pula pasti impossible. Mustahil akan tercapai bila tidak belajar. Untuk membuat keyakinan, kita perlu belajar apa, Pak Ustaz? Quran dan Sunnah. Mengapa Quran, Pak Ustaz? Karena Quran kalamullah. Allah dah sebut awal-awal lagi. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran. Tiada keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Yang membuat kita yakin juga ialah sabda Nabi. Karena ucapan Nabi adalah wahyu ilahi. Itu sebabnya muncullah buku-buku semacam ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Walaupun dalam buku ini hanya 30 pelajaran, 15 tentang Quran, 15 tentang hadis Nabi, Ustaz dah buat 5 dah. 5 kali 30, 150. 75 ayat Quran kita faham tafsirannya. 75 lainnya hadis Nabi kita fahami maknanya. Dengan kefahaman itu dapat membentuk diri. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada jugalah manfaatnya. Sekali lagi Ustaz mohon maaf kalau banyak meletih karena malas beramal, malas belajar. Tujuan Ustaz bukan untuk menghina, tetapi untuk dijadikan sebagai motivasi, dorongan untuk terus belajar, terus belajar, terus belajar. Kita akhiri dengan doa. Mudah-mudahan semua kita diberi taufik oleh Allah Azza wa Jalla untuk terus memperbaiki agama kita sampai kita meninggal dunia. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil, sama ada mereka masih hidup atau mereka telah meninggal dunia. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup serta zuriat keturunan anak cucu
yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada petang ini kami dapat satu bimbingan, ketegasan, bahawa Islam yang Engkau bebankan ke atas kami ini sebenarnya mudah. Bila kami dapat memahami kehendak-Mu dan kehendak Rasul-Mu. Oleh sebab itu, berilah kami dorongan untuk senantiasa menambah pengetahuan kami tentang Al-Quran dan sunnah Nabi-Mu. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kami kebenaran itu akan kebenarannya, dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu dalam hidup kami. Sebaliknya kami juga minta, ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebatilan atau kesalahan itu akan kesalahannya, dan beri kami kekuatan untuk menjauhkan kebatilan dan kesalahan itu sejauh-jauhnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.